face locked onto the phone. And I wished I'd had a number so I could be color unknown. And then I tell her to look into my eyes and never let it go. Perkenalkan, nama saya Aileen, kelas 12 IPS dari SMA Mardina Serang. Untuk memberikan ilmu yang luar biasa, menginspirasi kami dan membantu kami, terutama ingin menjadi kita. Kita jadi tahu kalau misalnya kita perlu sifat yang harus pantang menyerah. Kita harus mencari banyak koneksi supaya masa depan kita bisa terjamin. Lalu juga kita ternyata psikologi sepenting itu untuk kita sebagai mental generasi bangsa selanjutnya gitu.